Atu ta nih kan ram dothlennak kong he pehtlai ka thinlung ah um ngaimi cu thla ka cam lio zong ah ka cam tawnmi cu hihi si. Um, Kain nih Abel kha a thah tikah khan Pathian nih Kain, na nau Abel thisen nih dakaw vawlei in a ka kawh lengmang cu tiah a timi khi ka thinlung ah kha um zungzal. Uh, miṭha nih hin miṭhalo hi zeitik hmanh ah an thah bal hna lo ti cu ka fianmi si. Thahnak nawnnak kan timi te hna hi miṭhalo tu nih miṭha hi an thah tawn hna le sihmanhsehlaw cu miṭhalo tu cu miṭha nih thah ṭhan ti bantuk kha si ti loin uh, phungbia nih law nih taza hi a cawi tawn hna i an bia hi a ceih tawn hna ti hi tuanbia a si ti khi langhter ka duh. Atu lio ah kan ram ah kanmah um te um ko mi uh, zei sualnak zong tuah lem lo kan um ko nain ralhrang hna nih uknak hramhram in an lak tikah atu ah anmah do bantuk anmah he i ral bantuk kan ummi hi aho deuh hi mi ṭha si ti kha ka ruah zungzal. Cucaah cu keimah zong hi pastor ka ṭuannak ah siseh, zei bantuk ka umnak paoh ah hin miṭha lei ma ka dir lai, mi ṭhalo lei dah ka dir lai ti hi keimah tein biakhiahnak aa tuah zungzalmi ka si. Cucaah cun ka rianṭuanṭi hawi zong ah hin ahodah Khrihfabu a daw i ahodah Khrihfabu a daw lo hei ti bantuk zong kha tampi an um ko hnga. Member lak zong ah ahodah Khrihfabu a daw i ahodah Khrihfabu a daw lo ti bantuk kha keimah tein ka zoh hna i cucaah aho lei hi aho lei hi dah ka ṭan ve awk a ṭha timi khi keimah zong hin tampi ka ruah. Minung tampi nih an uar ngaimi cu Bawipa kan lei a ṭang ahcun aho nih dah kan doh khawh lai ti hi kan Bible ah um le cucu mi tampi nih an ruah. Voikhat cu American President a ṭuanmi Abraham Lincoln khi zingka breakfast thla an cam lio ah pastor pa nih ti an timi cu president a zei sim hmanh ah lungṭhawng in um ko. Bawipa kan lei a ṭang ahcun atu civil war hi kan tei ko lai tiah thazaang a pek ti si. Cu lio ah cun Abraham Lincoln nih timi cu a si asinain Bawipa kan lei a ṭan ahcun ti si loin kanmah hi Bawipa lei in kan ṭan ahcun teinak cu Bawipa nih a kan pek ko lai tiah a leh ti si. I atu tan ah hin kan ram dothlennak ah hin voi tampi cu Bawipa kanmah le ṭang ahcun tiah kan ruah lai nain kanmah hi teh Bawipa le kan ṭang lai maw timi kha dothlennak a tuahtu vialte in hi kan ruah ngaingai hi a biapi ngai tiah ka ruah. Cucaah cun Laimi cu Pathian nih a thimmi miphun kan si tiah kan i ruah ve. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan thim ruangah hin khi nuam taktak in vawlei ah khua kan sa lai tinak si lo. I Israel miphun pawl zong harsatnak tampi an tawn. David a nunnak kan zoh ahcun David khi Saul nih chiti a thuh le cangka bakin buai hram aa thawk. Samuel nih chiti a thuh le cangka in a nunnak ah khi ṭihphannak tampi um i Saul nih huatnak tiang khi a phan i Samuel nih David chiti a thuh i siangpahrang a si karlak ah khin David a nunnak kan zoh tikah harsatnak tampi a um. Cu nih a langhtermi cu Pathian nih a dawmi miphun kan si ko bu zong ah hin kan lakah hi harnak tampi a um lai. Cu harnak cu aa teitermi si lo cu harnak cu pah thluahmah in harnak a tei ding tu hi kan si ti khi Pathian nih a thimmi miphun hna Pathian nih chiti a thuhmi hna siangpahrang hna an nunnak zong ah hin hmuh khawh a si. Cucaah cun kannih Chin miphun zong atu bantuk i harnak kan tawn hi atu ah tahchunhnak ah dothlennak hi kan tuah i caan zeimawzat a kal caan zeimawzat a kal le teinak kan hmu zokzok lo tikah kan thazaang a der thluahmah. A taktak tiah cu hi tin kan si awk khi si lo. Cucu fiang te chim ka duhmi khi si. Zeicahtiah cun hi kan ram mi Aung Hlaing nih ana lak le cangka in kan upa pakhat nih bia ka halmi cu a hi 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 tin kan kal lai kum zeizat kan kal te hnga ka ti lo kum thum in kum nga kan rau lai tiah ka ti la mah hnu cu mah bantuk dothlennak kong khi atu i ṭawlhan zi kan tuahmi kong khi a ka ruah huam ti lo. A ruang cu kum thum i kum nga ka ti kha a sau tuk a ruah cang le a tha chia colh. I cucaah cu atu Laimi zong kan sining ka zoh tikah a tha chiami khi kan lo ngai. I phaisa kan thawh ning zoh tikah cun kan ral kan dothlennak i kan thazang chuahmi zoh tikah a tha a chia cawlhmi khi kan lo. I upa pakhat nih ka timi cu voi za le voi 30 le voi riat tiang thla nan cam cang le atu tiang nan thlacamnak a tlin lomi hi cu ti khi a ka ti le ah cu zong cu si ngai ve khi ka ti. Sinain ah Pathian sinah thla kan cammi hi lungdong lo te thla kan cam ding khi a biapi ngai ti khi ka ruah ve caah khan cu tiang ka ti zong ka tha chia lo punghman tein thlacam kho ding tu khi Bawipa nih a kan herh ti kha ka ruahmi cu si. I ka langhter duhmi cu kan nau le pawl dothlennak i aa telmi pawl an ca thla ka cam tawn ah hin Bawipa hi kan nau le an thisen hi nangmah sinah a phanmi si selaw hi kan nau le pawl thisen in nangmah he an nau lengmang ti kha kan philh piak hlah ti hi thla ka cam tawn ve mi si ti kha langhter ka duh. Atu ah Ming Aung Hlaing kan dohmi a lo nain a taktak ti ahcun Ming Aung Hlaing hlan ah hin hi uk hramhram uk duhnak ruahnak that lo hi Kawlram ah a sau tuk a rak um cang. I cucu atu bantuk caan lawng si lo zei tiang khan a si ti a si ahcun Kawlram ah siangkai ve mi ka si ca tanghra tiang siangkai ve mi ka si le Baibal thiang ka kai hnu ah ka lung hung fiang tukmi cu Kawlram i Myanmar sa te hna kan rak cawnmi Mahotada e Zataka Wa Thu e ti pawl kan rak cawnmi vialte khi a taktak te cun Buddhist philosophy lawng te si. Buddhist philosophy le Buddhist ethic lawng te si. Khakha Khrihfa ṭha ṭha kan pa le pawl zong nih cong si an ṭuan le he chet lungtho te an kan an kan chim ko. Asinain khi khi a taktak te cun Buddhist philosophy lawng te si. Tahchunhnak ah ralhrang hna ralkap hna nih sakhan an chiahnak paoh ah pura an sak. Khi vialte zong khi khi pura pura an sakmi phaisa a dihmi vialte kha ralkap nih an dihmi si lo taktak ti ahcun Buddha bata pawl nih ralkap kha missionary bantuk ah an hman hna i cuticun phaisa an support tampi an tuah hna i cuticun Hakha te hna Rungtlang hna kha Thantlang te hna ve lo ah khan pura ṭha ṭha hna kha phaisa a tampi dih in dawh taktak in an sakmi khi a taktak te cu khi vialte an tuahmi khi an hnulei in Buddha bata pawl nih an dirkamh hna caah a si. I atu ah hin Laimi dothlennak ah kan van um tikah minung tampi nih raldohnak cu Bible nih a duh lo. Hei ti bantuk maw? Cheuhra cheukhat cu raldohnak ah cu kan hman ding a si lo ti bantuk kha minung tampi an um i pastor lak zong ah hin cu bantuk ruahnak i ṭhennak khi tampi um. CDF sporting pawl nih an kan hruai lio hrawnghrang i phaisa kan vun thawh kan phaisa thawh ding kan thawh lio hrawnghrang ah khan kan dothlennak hi dih selaw mah lio ah khi keimah nih cu zat cu ka tho keimah nih cu zat cu ka tho ti kan thim uam ngai lai tiah ka zumh. Atu cu mah lio kan thathawh lio kha dothlennak kha a dih rih lo tikah khan atu ah hin thachiat cawl in kan um. Sihmanhsehlaw hi ti hin kan si awk a si lo ti kha langhter ka duhmi cu si. Cucaah cu atu dothlennak kan tuahmi hi hi Aming Aung Hlaing cu thaizing kip tu ah zawtnak zong a thih caan phan te lai nain atu ruahnak an ngeimi ralhrang hna nih ruahnak an ngeimi hi a thi lo a ci um peng kum 70 chung a nung cangmi ruahnak khuaruah ning ruahnak ṭhalo kha a si cang caah hin atu ah Min Aung Hlaing pakhat a ṭhithruainak tiang lawng kan doh si loin kha thlaici kha kan dohmi si ti khi kan ruah ding chim ka duh i cu thlaici kha sansan kum 70 chung an nunnak le rian an ṭuan khawhnak zong khi an hnulei in Buddha bata pawl nih an dirhkamh hna ca si. Ralhrang hna nih bu khi zei kan ti lai phungki hna he che an lungtawn an i zuammi khi biaknak ah an i zuam tuk caah a si lo. A taktak ti cu biaknak kha biaknak nih ralkap pawl kha support an tuah khawh ve nak kha ding caah an tuahmi bantuk a si ti khi mipi zong nih hin kan i fian ding hi a biapi ngai tiah ka ruah. Cucaah cun atu bantuk i kan ram dothlennak kan tuah tikah hin a biapi ngaimi cu kan dohmi ral hi Min Aung Hlaing amah pumpak a minung sinak le a kawl sinak tiang lawng khi si lo. A hnulei i thil a ummi zumhnak le thlaici vialte zong khi kan dohmi ah aa tel chih ti khi a biapi ngai in chim ka duh. A donghnak lei ah chim ka duhmi cu atu ah kan ram ah hin hi ti bantuk i dothlennak kan tuah tikah hika i ramdang lei he chatiah tlang a aumi kan si zongah Pathian rianṭuantu kan si zongah Chinland Council a si zongah Chinland Government a si zongah CDF CNA kan si zongah hin a biapi ngai tiah ka ruahmi tu cu kan nunnak kan pek vevek ahcun hi kan nunnak kan pekmi hi kan thisen hi Bawipa hi a theihter la maw ti kha kan ruah zungzal ding a biapi tuk tiah ka ruah. Cucaah cun Bawipa nih kan thisen pekmi a theih ahcun ni kha kha caan caan kha kha cu Bawipa nih rian a ṭuan te ko lai ti kha ka zumhmi si. Cucaah cun ralram ah kan kal tikah atu lio ah he tiah Kalaymyo lei ah rak kaimi pawl kham dingin hechet tiah hriam aa tlai i nunnak a pe ciami kan nau le pawl vialte zong nih hin ruah haumi cu atu ah dothlennak ah aa tel cuahmahmi vialte zong nih ruah haumi cu ka nunnak hi ka pek veve i ka thisen hi ka pek vevek a si ahcun Abel thisen bantuk in Bawipa sinah a phanmi siseh ti hi kan zumhnak ah um selaw, kan khuaruahnak ah um selaw. Cu ve bantuk in phaisa a thomi vialte zong nih phaisa a thomi vialte zong nih Kain nih Pathian sinah a pekchanhmi bantuk si loin Abel nih Pathian sinah a pekchanhmi bantuk in Bawipa sinah kan tuahmi tu Bawipa caah kan tuahmi kha si ve selaw cu nih cun a kan sersiam te ko lai ti kha ka zumhmi cu a si. Cucaah cun tuzaan ah hi bantukin uh, velo a dangdang lei in nainganzi lei kong in zei ngaingai chim ka thiam lomi um hlah hmanh selaw uh, pastor ka si caah Bible base in kan ram dothlennak kong ah ka hmuh ning te kha khat kan langhter ka duh i uh, cucaah cun a zei sim hmanh ah American ram ah khua a sami pastor tampi zong ka dang hmun dang i Pathian rianṭuantu tampi zong nih hin kan ral dohmi hi zei set dah si ti kha kan i fian i hihi kan Bible a zeitin dah um ve ti zong kha biatak te kan i fian i biatak te kan ruah ve si ahcun kanmah le kanmah karlak ah hi i soisel dingmi pakhat hmanh um lo i mawhchiat dingmi pakhat hmanh um lo. A biapi deuhmi tu cu hmunkhat ah kan ṭanṭi ding a biapi ngaingai ti kha langhter ka duh i ahohmanh ruahnak aa khatmi kan um lo. Kan ruahnak aa khat lo zongah kan dohmi ral aa khat ti kha kan ruah ding a hau i kei ka ruahnak kha nan ruahnak a si lo ahcun keimah zong midang ruahnak ah vaa fonh khawh ding kha a hau i midang zong kha kanmah ruahnak ah vaa fonh khawh ti khi kan hau. Kan ruahnak kan ral dohmi hi aa khat ko caah khin a phaisa thawhnak kong ah maw a strategy kong ah maw ruahnak i khah lonak tete kha um ko hmanh selaw kan ral aa khat ko caah khin kan focus mi cu aa khat ding si. Cu ticun kan kal ahcun mi tlawmte kan si zongah Bawipa nih a kan umpi ahcun Bawipa kan lei ah a ṭang ahcun ti lawng si loin kanmah zong Bawipa lei ah kan ṭang ve ahcun teinak kan ram ah dothlennak hi a dongh tiang tlamtling te Bawipa nih a kan phakpi ko lai ti hi ka zumh ve mi si. Cu ka zumh mi ning in kan ram lei ummi vialte nan ca zong ah hin thla hi kan campiak ve hna i cu ka zumh ning in dothlennak chungah ral ah a kalmi vialte nan ca zong hi thla hi ka cam tawn ve mi si. Kan Khrihfabu nih hin nundam man timi thawhlawm khi kan chiah. Thawhlawm kan chiah cu nundam man thawhlawm a chiahmi cu mi tlawmte khin kan si. Asinain zeitindah upa pawl nih an ka ti la kha a dammi pawl nih thawhlawm kan pekmi hi khawika dah kan hman ah a ṭhat bik ti si ahcun atu lio ah Aizawl ah kutke tlamtling loin ral dohnak ruangah aa telmi kutke tlamtling lo i a ummi hna pawl an ca hin i kut siseh ti kha upa pawl he kan i ruah i cu ticun atu kum i kan kuatmi hna khi India phaisa in ting hnih le thong 60 le thong sarih hrawng khi si. I cucu hi ka kan Khrihfabu chung zong nundam man a pemi hna pawl an pekmi thawhlawm khi cuticun a dam lomi a kut a bulmi hna a tuh sernak hnga ding caah kan kuat hna i kan Khrihfabu zong hi a si khawh chungin kan ram lei harnak a tongmi caah phaisa hi kan thawh ve ding si ti zong hi ṭha te meeting zong hin ka chim ve. Cuticun mi tlawmte kan si nain thinlung dihlak in kan ram dothlennak nan tuahmi cungah hin thazaang kan i pek ko hna, thlacamnak in kan i dirkamh ko hna timi te kha cucu chim ka duhmi si ka lawm.